Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun ittaqullah. Usikum wa nafsi awalan bi taqwallahi wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa athi'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumu'ah rahimakumullah. Melalui mimbar ini saya mengingatkan pada diri saya dan mengajak kepada seluruh jamaah Jum'ah untuk kita selalu berusaha meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah dengan sungguh-sungguh. Karena dengan bekal takwa inilah kita akan memperoleh keselamatan dan kebahagiaan yang hakiki di dunia dan di akhirat. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Hari ini kita masih berada di bulan Dzulhijjah, yaitu bulan terakhir di dalam penanggalan kalender Hijriah, tepatnya di Dzulhijjah 1446 Hijriah. Kita tahu bahwa bulan Dzulhijjah adalah termasuk di antara 4 bulan yang disebut dengan bulan-bulan mulia atau disebut dengan Arba'atul Hurum, yaitu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan juga bulan Rajab. Maka momentum ini haruslah betul-betul kita maksimalkan untuk meningkatkan prestasi-prestasi ketakwaan kita kepada Allah. Karena bulan Dzulhijjah mengajarkan banyak hal kepada kita. Kita tahu bahwa di pekan yang lalu kita semua memperingati Hari Raya Idul Qurban, yang mana di Hari Raya Idul Qurban atau Yauman Nahar tanggal 10 Dzulhijjah, lalu dilanjutkan 3 hari hari tasyrik. Maka di situ kita sesungguhnya sangat-sangat dianjurkan dan diperintahkan bagi yang mampu untuk menunaikan ibadah kurban. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kalau kita lihat di dalam Al-Quran, ayat yang diangkat terkait dengan peristiwa ini adalah surah Al-Kautsar, di mana surah ini adalah surah terpendek karena ia hanya terdiri dari 3 ayat jika bismillah tidak dihitung dari bagian dari surat tersebut. Atau ada ulama termasuk Imamuna Asy-Syafi'i menyebut surat ini memiliki 4 ayat karena Imamuna Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu selalu menghitung lafaz basmalah adalah permulaan dari setiap surat kecuali surat At-Taubah atau surat Baroah. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Jika kita amati, lalu kita ambil pelajaran dari surah ini, di mana Allah berfirman, Inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Kalau kita buka di dalam kitab-kitab tafsir, di antaranya adalah tafsir Al-Qur'anil Azim yang ditulis oleh Imam Abul Fida Ibnu Katsir. Beliau menjelaskan berdasarkan riwayat bahwa yang dimaksud Al-Kautsar di sini
adalah sebuah telaga yang kelak Allah anugerahkan kepada Hadratur Rasul nanti di akhirat, yaitu di surga Allah Subhanahu wa taala. Tetapi secara umum makna Al-Kautsar adalah al-khair al-katsir, sebagaimana dijelaskan dalam Tafsirul Jalalain yang ditulis juz 30 ini oleh Imam Jalaluddin Al-Mahalli, yaitu guru dari Imam Jalaluddin As-Suyuti. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Maka hal ini kemudian memiliki makna Al-Kautsar di sini bisa dimaknai nikmat yang besar yang berupa telaga yang sekali meminumnya tidak akan pernah haus selamanya, yaitu ketika di surga kelak. Atau juga bisa difahami nikmat yang banyak, termasuk nikmat ketika kita masih berada di dunia ini. Maka kemudian perintahnya adalah fasholli li rabbika wanhar, maka sholatlah terhadap Tuhanmu dan wanhar, dan sembelihlah kurban. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kalau kita ambil pelajaran dari dua ayat ini, maka ini sesungguhnya adalah perintah untuk mensyukuri anugerah yang telah Allah anugerahkan kepada kita. Nikmat yang telah Allah anugerahkan kepada kita harus kita syukuri, dan kesyukuran itu adalah dengan meningkatkan kualitas takwa dan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini diperkuat dalam surah Quraisy ketika Allah mengingatkan orang-orang Quraisy dengan aneka kenikmatan, maka perintah bersyukurnya bukan fal yashkuru, tapi menggunakan fal ya'budu rabb hadzal bait. Lalu dalam surah Al-Kautsar ini dirinci, maka ibadah yang paling utama yang dilaksanakan adalah sholat dan juga menyembelih kurban. Jika ini kita maknai, akan mendapatkan satu kesan bahwa kita tahu sholat adalah hubungan baik secara vertikal antara seorang hamba dengan Tuhannya, yaitu Allah. Sementara ibadah kurban adalah simbol bagaimana hubungan baik seseorang dengan orang lain, yaitu dalam aspek ibadah-ibadah yang bersifat horizontal atau sosial. Maka dua hal ini jika kita gabungkan, kita akan mendapatkan satu kesan bahwa bukti kesyukuran kita atas anugerah yang Allah berikan kepada kita ketika kita berada di dunia ini adalah dengan peningkatan kualitas hubungan vertikal kita kepada Allah, yaitu dengan disimbolkan melalui sholat, sekaligus kita selalu memupuk bagaimana kesalehan sosial kita kepada sesama makhluk. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Atau jika Al-Kautsar ini kita maknai sebagai nikmat yang luar biasa di surga, yaitu yang berupa telaga Kautsar dan nikmat-nikmat yang lain, maka kesan yang dapat kita ambil adalah jika kita ingin memperoleh nikmat yang luar biasa di surga, maka jangan tinggalkan kesalehan individu dan juga kesalehan sosial. Maka orang bertakwa sesungguhnya bukan hanya orang yang ibadahnya taat tapi bermasyarakat tidak baik. Bukan. Tapi yang diperintahkan di dalam Islam adalah adanya keseimbangan ibadah kepada Allah dengan baik, dan tentunya bisa menebar kedamaian, bisa menebar harmoni di antara sesama manusia, termasuk bagaimana kita memberikan manfaat kepada sesama makhluk dan kepada sesama manusia. Itulah hikmah pelajaran yang bisa kita petik, termasuk kesan yang bisa kita rasakan dari apa yang terhidang di dalam surah Al-Kautsar, termasuk dalam momentum di hari-hari bulan Dzulhijjah seperti ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing langkah kita sehingga kita berada di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu subhanahu yaqulu wa biqawlihi yahtadil muhtadun. Man 'amila shalihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu ta'ala jawadun karimun barrur rahim. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن على منهجهم سار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وقال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر أقيموا الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة وقد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم فإن تسجد الصدور من تمام الصلاة بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحانه وتعالى بعاطل محرم اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك رب العالمين في الصلاة على ذريتي ربنا وتقبل صلي فرض الجمعة ركعتين مستقبلا قبلة إماما لله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا وارحمنا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fashalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala alihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.